La Bible, neɣ Tira Iqedsen, akken i tt-nessen nekni s imasiḥiyen. Aṭas n umeslay i yellan ɣef yidles-agi, neɣ ɣef tektabt-agi, neɣ ma nezmer ad d-nini ɣef l'ensemble des livres i yellan daxel-is, xaṭer la Bible d taktabt i ijemɛen awal i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi i lanbiya, imceggɛen daglas, à travers des siècles. La Bible, ay atmaten, a tisetmatin, d taktabt i yesɛan ass-agi akter n 35 d lqern. Acḥal lejyal i d-iɛeddan, acḥal n yemdanen i yeɣran deg tektabt-agi, acḥal n yemdanen i yufan agerruj icban wagini. Daxel-is d acu i yellan? Daxel-is yella wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣas akken aṭas i yeqqaren d akken tettwaḥerref, ɣas akken d akken aṭas i yeqqaren d akken ur teṣliḥ ara, ɣas akken aṭas i yeqqaren d akken ulac une preuve belli d Ṛebbi i tt-id-iceggɛen. D acu? D taktabt yeqqimen. D taktabt negrent aṭas n tektabin, negren aṭas n lejyal. Taktabt-agi-ni tkemmel abrid n daglas. Ass-agi tewweḍ-d gar ifassen n dagla-nneɣ. Ass-agi tewweḍ-d ɣer ɣur-neɣ. Ass-agi tella ulama s teqbaylit, Tira Iqedsen. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar dakken deg tektabt n Timuṭawes, ixef wis 3, taṣeddart tis 16, atan wayen yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Tira merra i d-ittiweḥḥan sɣur Illu nefɛent i uselmed, i useqneɛ, i wender, i uṛebbi deg lḥeqq. Tigini d tira i d-yusan merra sɣur Sidi Ṛebbi. Mačči yiwet n la partie kan, mačči kra n tseddarin kan. D acu, taktabt-agi merra tusa-d sɣur Sidi Ṛebbi. Telha i wakken ad teǧɛel deg-neɣ d arraw n Sidi Ṛebbi ara yissinen lebɣi n Sidi Ṛebbi i yuran daxel-agi. Ulac taktabt i yecban tagini.